nada. Exígele lo nuestro, lo que estuvo obligado a darme y nunca me dio. El olvido en que nos tuvo, mijo. Ahora se lo quedo. Así lo haré, madre. Pero no pensé en cumplir mi promesa. ¡Hey! ¡Hey, amigo! Disculpe, ¿sabe cómo se llama el pueblo que se ve allá abajo? Comala, señor. Aquello está sobre las brasas de la tierra, en la meritita boca del infierno. Con decirle que muchos de los que ahí se mueren, al llegar al infierno regresan por su cobija. Yo soy hijo de Pedro Páramo. ¿Y quién es él? Rey por mí. ¿Qué es lo que hay aquí? ¡Piliches! Tengo toda la clase de piliches. ¿Damiana? ¿Damiana Cisneros? Sí, soy yo. ¿Es usted una de las que vivía en la media luna y cuidabas cuando yo era chiquito? Conozco desde que abriste los ojos. ¿Qué pasó, Miguel? ¿Te dieron calabazas? No. Ella me sigue queriendo. Lo que pasa es que no pude dar con ella. Se me perdió en el pueblo, no sé qué. Tal vez te pusiste a hacer locuras. Y eso ya es otra cosa. No. Solo sé que brinqué el lienzo que mi padre construyó apenas. Sí. Hice que el colorado lo brincara. Y después... Después no vi nada. Solo vi humo. El patrón. El patrón le suplica. El niño Miguel ha muerto. ¿Me pidieron que me lo dijeras llorando? Pues sí. Don Fulgor me pidió que se lo dijera llorando. ¡Diana! Dígame, don Pedro. Haz pasar a Fulgor. Prefiero estar de pie, Pedro. Como tú quieras. Pero no se te olvide el don. Debemos como 300... ¡No me importa cuánto! Sino a quién le debemos. ¿Y quién quiere comprar a Fulgor? Ah, no son varios... No serás tú. ¿Pero cómo se pone a pensar que yo... Yo creo hasta el bendito. Mañana mismo vas a pedir la mano de la loca. ¿Pero cómo cree usted que me quiera si yo ya estoy viejo, patrón? No seas tonto, Fulgor. La pedirás para mí. ¿De dónde habrá sacado esas mañas, muchacho? Es un inútil, un flojo de marca, decía el difunto don Lucas Páramo. ¿De dónde vienes a estas horas, muchacho? Vengo de ordeñar. ¿A quién? ¿A que no adivinas? Pues ha de ser a Dorotea la cuarraca. Esa es la única que le gustan los bebés. ¡Eres un imbécil, Fulgor! ¿Cómo se te hacen los huevos? Hazmelos como tú quieras, putita. Y de ahora en adelante le darás a esta mujer lo mismo que a mí. No le hace aunque se te enroche el codo. Miguel le dará muchos dolores de cabeza, don Pedro. Le gusta la pendencia. Déjalo moverse, Fulgor. Es todavía una criatura, Fulgor. Pues será lo que usted diga, don Pedro. Pero esa mujer que vino ayer, llorando y alegando que el hijo de usted le había matado al marido, estaba de altivo y desconsolada. La culpa de todo lo que él haga, échamela a mí. ¿De quién se trataba? Es gente que no conozco. Pues ahí está. Esa gente no existe. ¿Tu patrón? ¡Que duerme! ¡Que no lo despierten! ¡No hagan ruido! ¿Qué pasa? ¿Qué le hicieron? Mañana mandas matar ese animal para que no siga sufriendo. No, no lo haré. Fue un mal hombre y no entrará jamás al reino de los cielos. Reciba esto como una limosna para su iglesia. ¡Ja!
suave poseer sin dejar pedazo. Me gusta bañarme en el mar. ¿Qué sucederá? Mi amada, todos se regocijan del duelo de mi muerta. Pero yo me cruzaré de brazos y todo Comala se morirá de hambre. ¡Una hermosa parte, Lara! Damiana, ve a ver qué quiere ese hombre que viene por el camino. ¿Quién eres? ¿Quién soy? ¡Soy hijo de Pedro Páramo! ¡Responde, Pedro Páramo! ¡Suéltalo! ¡Suéltalo! Cuerpo transparentándose en el agua de la noche. Susana, yo te pedí que regresaras.